Romwi Rajonyo sason tongmani. Rajonyo sasonni amalo Rajbarini lukurok ba Rajbarini aspase jara tongnai kisa kisa o jorani sohor ba somotal elaka hinwi mano. Jemon Agartala, Udaipur, Khowai, Kailasahar, Dharmanagar, Bilonia, obo hai jagarogo kisu school gori tisajak prai 35-40 ta moto school. Kintu gram Tripura jara sosoi Tiprasa rajani proja jara tongnai Tiprasa ni bagwi school o jaga gori tisajakliya. Oboni bagwi Dosora Deb, Sudoinno Debbarma song borok kha khaikha je na, chini borokno jodi sikka rimya hwnkhe borokni muktini lama kwrwi. Aboni bagwi school gori ma tisanai. Dosora Deb school pori, college o pori tongmani tabukni je Bangladesh ba aphuru Purbo Pakistan, o jaga borok college o pori tongmani. Ebong Sudoinno Debbarma chakri khai tongmani, borok chakri yakarwi college pori tongmani jorao no borok bahai khe chini borokni bisingo sikka no twi phaiman. Oboni bagwi Jono Sikha Somiti khaiwi prai 480 tani moto school gori tisaka. Nijera jara kisa misa lekha pora mannai, thuruk bongso, ongsoni borok, kuno jaga wanjwi ongsoni borok, borokno master hisabe nijukto khaikha. Nijera bo je mansak, jara kisa misa lekha pora o jora bo onek kosto khai jara agulio phaiwi, Khowai o thangwi, Udaipur o thangwi ba Bilonia thangwi jara lekha pora khai mannai borokno twiwi borokno master khaiwi o jaga school gori tisaka, songsaka. Ebong borokni thini eto bhabe sara sikkani loge loge hukumuno bo kotorma khainai, kusanskar, adunik krisi, hukbar, bono kotorma khainai, bono bo bwskang dik agogwi ma tlangnai. O bhabna theke prothom school, tarpore hukumu. Age chini borok rok jadu kolija tang biti rwchap laio, jadu kolija rwchap laio. Aboni pore no bisas khaiwi Mohendra Debbarma Jono Sikha Andolonni no khoroksa tamnai adong. Prothom o joni jong, joni jong phaibaidi chini song adunik Kokborokni jogoto yakung beramani. Aboni pore natok, Sudhindra Debbarma swikha natok. Teheta ahai khaiwi sikkani loge loge sanskriti, Kokborok basa bai kisa misa porinani, jodi aphuru Kokborok basa porinani bagwi sikriti kwrwi, borok bo serokom bhabe boi toi kwrwi thik, kintu nijera chorcha borcha khaiwi nijerani bisingo Kokborok bai koktang swinani, koktang swinani, natok swinani, gan swinani, adunik gan swinani, ei somosto samungni bisingtwi jono sikkani samung chengjakmani. Aboni pore ei jono sikkano teibo brihottor jaga tlangthani nangnai, hwnkhe hukbano kwrakma khainai, bwskang dik agukma tlangnai. Adunik krisi bari oktai khaiwi phantok kainani, moso kainani, sobai kainani, sudu tamnai niji chador biya, ekta byabsayik dik theke bichar khaiwi, bahai khaiwi o hukbano chwng bwskang dik aguk tlang thangwi man. Sudu huk khaima bo wngya, kheti bati khainani nangnai, musuk bai phano al chas khaiwi je krisino unnoti khainani nangnai. Chini kami amchaini lama kungma kwrwi, lama kungma swplanani, lama kami amchai pori poriskar khe tongnani, chini bororok agi mane tamo hwnai kom boyosono kaijak laio. O jorano jate khaiwi chwla phai wngthung, bwrwi phai wngthung, prapto boyosko 18 bosor khe bwrwirokno kainani, 20 bosor chwlarok wngkha khe kainani, Obo hai khaiwi samung humung tangnani. Gramo kisa misa walai suklai wnglai laikha khe bini tamnai bichar bebosta salisi je bebosta khainani khaiwi gram Tripura no sonirbhor khaiwi bahai khaiwi rang puisa ajinani, hukbarni bisingtwi hukumuno bahai khe kotor khainani, sikkano bahai khe kotor khainani, oboni bagwino Jono Sikka Somiti gori tisamani. Ebong sei moteno Jono Sikka ni samung khaiwi chwngno mokol phunukha. Aboni bagwi chini rajyoni lukurok Jono Sikka andolonno, Jono Sikka Somitino chini bosongni, chini hasteni homosang hwnwi, jati hwnwi chini bororok nugwi phaimani, nukmani. Tabukbo oi je oitihasik je prekhapot, tabukbo ses wng thangya. Tini o andolonno sesmes Gonomukti Porishodni andolon wngkha, brihottor andolon wngkha, aboni poreno school wngkha 1978 salo tamnai i andolonni phosolno borokni thini chetona tubui rwphaikha. O chetonano nijini odhikarni bagwi lorai khainani odhikarno borokno rwkha. Ei loraini bisingtwino 1978 salo Bamfront sorkar phaikha. Aboni poreno tamnai sikkani jagano kolok tamnai phuarjakha. Tini aboni bagwino high school, higher secondary school, chini borokni elaka college, bibhinno dhoroner tabuk polytechnical college, ITI college ta arombo khaiwi, bibhinno dhoroner vocational college khaiwi chini borokni elakao sikkani no o jaga pholokjakha. Mani kok bai Kokborok porinani sudu mani kok simi ya, bibhinno jonogosti tongo chini rajyo, Halam tongo, Chakma tongo, ba Kuki tongo, Mog tongo, ei somosto jonogosti rokni borokni nijoswo bhasha sanskriti no unnoti khainani bagwi o jaga samung bwtang yago nawi sikkani madhyam khaiwi bongni mani kok bai lekha porinani jaga, tini bo hukumuno kotor khainani jaga, o jaga khaijakha. Tini oboni phosol hisabe no tini university porjonto Kokborok bhashano porinani bebosta o jaga khaijakha. Tini hukumuno mwthang naraknani bagwi o joni jong, joni jong phaibaidi chini song theke arombo khaiwi tini duita Kokborok bai music college gota desho kwrwi, ahai khe hukumuno kotor khainani bagwi, pholoknani bagwi samung bwtang yago najakha. Ebong aboni logi o Jono Sikka ni chetonano tini oswkta jagao chwng phaimani. O chetonano batwi chini bwskang akuknani itihas chwng kunu mote bono oswikar khai manglak. Kajei tini 76 bosor naite, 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 naite tini khwna 27 December 11 Poush, khwna 76 bosor yakung baroknai. Belai kheno khatungmani kok je tini ei jagao chwng aswksa jaga tini phai mankha. Kintu belai kheno khakamani kok wngkha, chwng je jaga phaiwi tini Kokborok bai MA porjonto pori mankha, PhD khai mankha, duita music college chwng khai mankha. Tini chwng o jagao i Jono Sikka chetonani phosol no wngkha, swsasonni je odhikar, tini jela porishod wngkha. Kintu tini chini rajyo BJP IPFT jot sorkar phaimani yagolo tini je lekha pora chwng je khainani madhyam je sujog manmani, o sujog porjonto tini khochorjak tongkha. Tini tamkhe bahai khe khochorjakkha. Tini Kokborok ekta jorao phaikha, Kokborok bai tamnai MA khainai kwrwi, hwnkhe Kokborok teacher BA pass khainai kwrwi, Kokborokni teacher twlang manya, madhyamik porjonto tamnai primary porjonto Kokborok teacher twlangkha, poroborti somoi twlang nangkha graduate nangnai, graduate Kokborok teacher kwrwi, Kokborok teacher twlang maliya, kintu tini Kokborok bai BA pass khaikha, MA pass khaikha, tai PhD khai tongo, B.Ed khai tongo, othocho Kokborokni teacher twlangnani bagwi chirek mokor wnglai laikha Bamfront tongphuru. Kintu tini BJP IPFT jot sorkar phaimani yagulo biyang Kokborok teacher tabuk porjonto twlangjakya. assistant professor, college o tini 22 ta college o Kokborok pori rijak tongo, kintu o jaga Kokborok bai teacher, assistant teacher tlangnani, assistant professor tlangnani bagwi sak tarmani Bamfrontni sorkarni amolo, kintu tini bo o je sak tarmani jaga, o belai kebel wngwi tongkha. Hwnkhe obo hai khaiwi tini chini nokni bwsa bwtwi rok sudu BA MA porinaiya, doctor, engineer porinani jagano kotor khainani. Kintu belai kheno kha kwmani kok, tini doctor porinani bagwi 55, 55.5 lokho taka rang nangnai. Bahai khe bigra khangra nokni bwsa bwtwi rok porinai. Othocho Bamfront sorkar tongphuru 5-6 lakh taka khaiwi nwng poridi, education loan nadi, welfare theke rang nadi, ADC kisa misa chubachu rwdi, ahai khe tini porinani sujok manwi tongmani, kintu tini o sujok porjonto maranai tongkha. Kajei ei je Jonoshikka Somitini je chetona, je sikkani andolon bagwi je homosang tei bwskang dike agokmani, o homosangno tini bwtharnani kebo kebo chesta khai tongo, bono no chwng mwthangma narwknai. Ang belai kheno jara ei Jonoshikka songsanai borokno taisa muitu khainani naio, gobir shraddha sohit borokno muitu khainani naio, bongni proti shraddha janago. Borok je homosang phunugwi chwngno yapharwi kwlangmani chini rajyoni lukurokno, o homosang twino ei Jonoshikka chetonani bisingtwino chwng chini rajyono tabuk ei je o jaga BJP IPFT jot sorkar phaiwi sikkano jerokom bhabe songkuchito khainani chesta khai tongmani, bo thai yoknani lamano chwng kotor ma khainai, ebong phainai dino Jonoshikka ni theke sikka grohon khaino bwskang dike agongnani bagwi bebak lukurok agok phaibai tong. O kok sawi bebakno teisa kha kaham tei hambai yapharwi Jonoshikka Divos no bo teisa tamnai shraddha yapharwi ang ani kok ya samani rwng paikha. Jonoshikka Divos dirghojibi wngthung.